Voter pangthek mate voter ID along rong amen kechokche pen thaskai arat kesung kepho. Ni ingkoi angbong, Hamren atovar selamle te song 12 atum pen tovar kerang khasai dengji. Bokolia Police Station angkang National Highway 36 atovarpi Langmili ahavar along ihum a-bike aphan bus kepatong ajok adim along amat apran kedam. Kardom, neli Karbi abirta thanbang, Sami Velorbon Kropi. Non arju-ik tha birta angton pen. Vothatlangso LA constituency arlo Amreng MAC constituency keparlo pon, Thaskai pu arong arat, voter ID along rong amen ketok kechokche ajok bangso arong arat kesung phonanglo. Pak pharo isi sose voter ID kechokche angbong pen, Chehiloving arong amen, Jiri Laskor pu ketok ta longponthu. Thaskai pu adim along STHACHKAI pu ketok rong ajok sorkar along ason ason ahormu chohangdun ta, voter ID along lapen revenue village along ketok Thaskai pu kacheprek ajok, ajat ason kachohangdun ta kesung chechak nanglo. Non sorkar pi pen keron pon Pradhan Mantri Ujjwala Yojana pu along tame BPL a-card che-ot donglo seta voter ID along rong amen kechokchedet amat lata longdundedetlo. Lapen APDCL a-scheme pen solar ador kejum pen keron seta longledetlo pusi than. Lasi laso voter ID thang aphan ta chok-edetlo apot sorkar atum puthot akimi rong amen kechokle ma voter ID prapjin pen nangchipithu nangpo pusi rat atum choningri pado. Lapen Thaskai LP School thanbang mate BLO Rajendra Terang si bangso arpu che-en nangji puta rat atum ningje rinti. Rat atum kesung Election Commission pen nangsi ledamdelo ne, mate BLO atum si keklem kethelo ne, mate keklem am kapechunchelo ne. Seta labangso along ke-ongdung Thaskai arat atum abang neliphan nangpachinilo. Ke-ongdung atum abang ke voter ID chelong undelang. Lapen ke labangso along komat atum ke cherok tok muchot atum abang amet na mena pen damsi computer along dam pen nangtum methang methang amen si edit si chesemarlo. Lapen laso along komat atum ke kahai lu anta kelu anta ke atum abang ke bang amen along asapso chola lang a-card hangdun pen labangso a-card along amethang ajerep bohai si, alangtum methang methang a-card chesemarlo. Lasi neli choningri labangso la BLO atum kedo-an aphan tame arong tin, in arong aphan tame la voter ID abang ke kesemarpi kepechok limji aphansi choningrilo. Athema labangso voter ID pensi non apor abang ke documents mandet, lasi ke-ongdung arat atum la documents kechokche ajoine pen ke-ongdung avarsai chelong un thekthelo. Lasi neli kadokave aphanta a-BLO aphan choningrilo, la 9 Amreng constituency adangpi along ke-ongdung arong along voter ID kelongle ke lapen ke amen kechokche atum anta kepakeng pedi aphansi choningrilo. Hamren arat atum ta non anke aning kipunglo. Vothatlangso Hamren Khanduli Krongplut ajam kethe NEC atovarpi asai ke-oi thektik ajok Hamren arat atum ahut pen ke Langbong Inghan, Hilikajur gari kachehelat nang. Ahut pen culvert lang ponphin lapen ahut pen ke lang kanglum thip pen kesung chechak nang rintilo. 2011 aningkan NEC atovar kepamithupo pura JCB pen ketharlelap aphi sai keklem ingtonkok ajok Hamren arat atum akele kesung kacharsi nang. Ningkan throk an plengtanglo, pini arni anta arje amumang asap ta kacheprek kavedet ajok. Phre niphai ingkoi ra throk arni Hamren arat thurpaksi tovar kaselam serakji aphan rongsopi armu chejengdut kehang kataram padopon. আমাৰ দাবী মানিবই লাগিব। লাগিব, লাগিব। দাবী মানিবই লাগিব। লাগিব, লাগিব। Hamren hithi barim pen song 12 atum armu chejengponsi DC asai hem an paledam aphi KSA atum pen Assam CM aphan panongsi pinpur alo epak pajirdam. Pinpur alo along kejongpon ateng ke NEC atovar ni ingkoi angbong chengthunangji. NEC adolong an 2017 aningkan angbong patang thainangji. Kepathik tang atengsi tovar kaselam pamesen nangji. Jongsi kejongpon ateng pen NEC atum asai cheklemkle pulote tovar karangkha asai dengpon thunangkokpo pusi KSA Hamren Head Branch achunbang Balison Bey pen lamthe jaipon. Driver association আৰু মহিলা সমিতি আৰু অল হামৰেণ স্কুল, আমি এই লগত মিলি পেলাই এই ৰাস্তাৰ বিষয়ে আমি আজি ধৰ্ণা কৰিবলগীয়া হ'ল। আৰু আমাৰ দাবী হ'ল, আজি aningkan pen keklem asai ningkan throk aphi anta achitim asai amo patang thekthedet lake aron kali pusi song krehini atum aning kephung pen kehang kataram padopon. Phre niphai 27 arni adap porphai sirkep ra chitim apor malom Bokulia Police Station angkang NH 36 atovarpi along bike aphan bus kepatong ajok adim along amat bike kevek abangphu apran kedam pusi nelitum KAT News apherangke Bokulia pen birta nangpali. Bokulia Police Station keparlo angkang National Highway 36 atovarpi Langmili ahavar along Nagaon anat kedambom Ultra bus bike aphan kepatong along ajok adim along amat bike kevek abangphu apran kedam. Royal Enfield ihum ki-ik a bike a number AS21E1366 pusi pangtheklo. Lapen non amat ke apran kedamjui abangphu amen lapen kedo adim pangthekpon longlelang. Bokulia Police atum pen adim along an pale damsi police atum pen aron ateng pen sai dengponlo. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonbom-ik sinang. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Please step in. Malin Showroom. All kind of Karbi traditional and handloom handicrafts and ornaments are available here, along with gents, ladies and kids garments are also available here. Malin Showroom, MG Road, Main Market, opposite TOP. For more details, contact 9435433011. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Phre niphai 27 adap porphai nerkep apor malom Balipathar along Gaumata Puja Utsav katalon asai padopon. Labangso asai Bharatiya Bokajan Block Committee Kisan Sangha pensi chepatirpi pon. Chainong aphan langpanglu pen mir alek lapen thu pen archopon. Lapen thu kecho ason chainong aphan piponthu. Bokajan Kisan Sangha Block Committee amaiphu Samson Timung pen kejapon along maiphu Chlorindra Rajbongshi, chunbang Montu Gogoi, rap chunbang Divya Sangma lapen bangphu bangphi atum pen cherap chetodun. Labangso puja katalon pon along alohi aman pen kachetongdun VDC Chairman Riso Singnar, Balipathar LAMPS chunbang Honoram Singnar, Lawrence Terang pen chenglok kethe keding atum chetongdunsi ardi pidun. Phre niphai 26 arni Dillai Police Station atum naka checking kepadopon along pen humni Ertiga car kanghupon amotor longdun. Dillai Police atum pen number isivet humni kanghupon Ertiga car kenepdun long. Humni kanghupon acar anumber ta WB 72H 8755 pusi car along anumber plate kepapon. Police arideng kachingnang chek acar kanghu bangkethom atum ke pinso banghini angbong pen inut ke Nagaland Police klembang lapen inut arloso aphan ta nep ingnang ponlong pusi birta nangle. Mid Express abirta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, lang-ikbom ta KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.